Йывӑрлӑха лекнипе Донбасран ирӗксӗр куҫса килекенсене республика правительстви, Чӑваш Енре пурӑнакансем пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев та ҫак кунсенче Муркаш районӗнчи Кӗрен Парӑсра пулчӗ. Вӑл унта пушӑ алӑпа кайман иккен. Халӑх шаннӑ ҫын камсемпе тӗл пулнине тата вӗсене мӗн парнеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫулталӑкри Эвелинӑшӑн, ҫичӗ уйӑхри Давидшӑн Чӑваш Республики тӑван кил пекех. Ака уйӑхӗнче Новицкисен ҫемйи тӑнӑҫлӑх шыраса Муркаш районне ҫитнӗ. Хӗрлӗ парӑсра тин вӗсем тавралӑха хӑрушшӑн кисретекен сасӑран, путвалта ишӗлчӗксен айӗнче ларнӑ выҫлӑх кунӗсенчен хӑтӑлнӑ. Пире кунта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ, сивлемерӗҫ. Кунта пурте пулӑшаҫҫӗ. Пире ача-пӑча тумӗпе апатпа туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, пюре тата ытти тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ. Ҫапах та вӗсен пӗр йывӑрлӑх пулнӑ. Пӗртен-пӗр сивӗтмӗш юнашарти ҫуртра вырнаҫнӑ. Апат-ҫимӗҫ илме кайма йывӑра килнӗ ҫамрӑк хӗрарӑма. Оксана пӗрмай икӗ ачипе килте, мӑшӑрӗ ӗҫре. Кӑкӑр ачисене никампа хӑварса пулмасть. Ачасем валли хатӗрленӗ сӗт хутӑшне вара сивӗтмӗшре тытма тивет, унсӑрӑн юрӑхсӑра тухать. Вӗсем паянтан пысӑк савӑнӑҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей фракци ертӳҫи Николай Николаев вӗсене сивӗтмӗш чейник парнеленӗ. Какие есть пожелания? Чтобы таких, как вы, людей было побольше в этом мире. Новицкисем малашне Раҫҫейре юлма палӑртаҫҫӗ. Ҫурт лартас е хваттер илес кӑмӑл пур теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев.